Ani bukan tong bekeri hai mengsa mayang. Sejak sebida. Nung tuma manka po sarkar abono sadi tuma mayaku abong tumani bagai maya abono nung kaham klai saiknar dace. Ang tak sanai kesaknya malam mangka leptin kaisa. Tak BJP phai mangka leptin kaisa karen supply asungno. Mangka. Karen bu mangka supply bu mangka. Abo mane be lap kere abo to bill nu maru nabla. Hingla abo tuma labongka. Nung tuma nang tabuk. Temanang ani nok nang sujuk subida buile manfo wok takhum pon ang mungsa di maya jormo theke kutsu maya sudu bak ration card mangka 2 tega asno Chini dara khoroksa BJP neta khlai ni simani bukku bide ang tak samya gele boro no tongo BJP neta tak ration tong manugo bumung tuma kanto tuma Krishna kanto nuatia hinge tabuk to sarkar phaimani to protikta ta nok to available roi tong ni khnao manjang no manu chung maya khu wai se u congress amal ni hete khlai phaiman tak pujonto maya je manai mangota je manai dabo si double mai tongkha klai tini naine di norok bini nokni অবস্থা busuk aba hamya bone cerai tini rik ponto kaisa kaham ketal ka kandinani moton karon kirei tamani bagai income kirei orang tabung ni government to income kirei thangnai ni government to income kirei borok ni nok nukhung norok naitong de chini yang mangpli tisanai ro kisanai di bumusuk অসহায় khlai abo tongui tong ha কিন্তু তিনি বনে খরকচা তাকুক বিজেপি নেতা khlai tongo nok khungsa rimaya ha abo bumahai সুশাসন বাড়ি বাড়ি জল বাড়ি বাড়ি কারেন্ট বাড়ি বাড়ি যত নগর নগরে নাইফো হ্যাঁ যত শিকলা রগ্ন রাং রে নাইফো চাকরি রে নাইফো রেগা বাত্তা বাড়ি রে নাইফো বুজাগা থাঙ্কা তিনি অনকনি নুখুংনি নকফাং সয়ং বসাই খনা রেখা অককনো maya mangsa maya ani besar cakli mangna nei oko naine pore o mangsa maya je kuno bekar kelai ini baini mungle tuma ani bumai nati marak acha baini besar khorobsu 4 jana chala brai kerei ke dini serai rok tabuk je kenai sikla tomane borok busu jara pori tongkha naino tabu sajak chini borom ganang je MLA Biplop Kumar Ghosh no ang haino erang the boni mungnaya bo tini kubui srai ke jodi samung tangjang munggange tini umuhai poristitio chini borok matong ya khamo beleke kha khamo haise chini borok nonnugoi kha khamman bangai tini chung chini tipramo tha YTF TCF nibo antakuk phaijak Prosenjit Das bobo tini nukha chini borok je bahai bu poristiti o matong chini TCF ni takuk Prosenjit ko Das phaine bobo tini bo masaka tini Biplop Ghosh hai gore nol gore jol মানে বিপ্লব কুমার ঘোষ এই gore নল gore জল এবং প্রত্যেকটা নগদ চাকরি রেগানি হাজিরা 340 টাকা